Эпир халь студентсемпе ӗҫлетпӗр кашни кун. Кашни кун, кашни эрнере пирӗн ҫав пек расписани. Ҫак расписанипе эпир хӗрачасене тӗрӗс ӗҫлеме вӗрентесшӗн. Вот ҫак ҫухана илсен эпир вӗсене мӗн кӑтартса паратпӑр ҫак ҫуха ҫинче? Ҫуха ҫинче вырса каласан с обильной бисерной вышивкой вӗт шӑрҫапа Чехи ҫӗршывӗнчи вӗт шӑрҫапа илемлетсе ҫакӑн пек чӑн-чӑн капӑрлӑхсене тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен халӗ Японинчен те тата ытти ҫӗртен те, Китайран та илсе килнӗ вӗт шӑрҫасем мӗнре мода ҫуртӗнче питӗ нумай. Эпир вӗсене пӗлсе илетпӗр, пӗлсе илсе вара ҫакӑн пек илемлетсе вӗсене эпир иккӗмӗш курсра ҫакӑн пек пӗрчӗн-пӗрчӗн малтан вӗтсен малтан эпир вӗсене схема ҫине ӳкерсе ҫав схемисене халь эпир ҫак Халь кӑна пиҫсе ҫитнӗ, халь иккӗмӗш ку дополнительный ҫакӑ мӗне сӳтсе явса, хамӑр хатӗрлесе, ӑсталаса ҫакӑн пек эпир мӗн кӑларнӑ? Методический пособий кӑларнӑ ӗнтӗ. Ун ҫинче вӗсен схемисем ҫинче. Вот вӗсене эпир халь кунта вот ҫакӑн ҫинче вот эсӗ кайран пырса пӑхма пултаратӑр. Ҫак вот ҫак мӗнпе ӗҫлетпӗр? Ҫак тӗрлӗ схемӑсемпе ӗҫлетпӗр. тӗрлӗ схемӑсемпе ӳкерсе, ӑсталаса вот ҫакӑн пек ӗҫлеме вӗрентет. Пӗр кӑтартатпӑр ҫӳлти тӗнчене, ҫут тӗнчене и леш тӗнчене. Леш тӗнчене. Вот хушпусене те каларӑмӑр халь кӑна ҫак тӗнчене пӑхса тунӑ тесе. Ҫакӑн пек лартса хурсанах ҫакӑн пек вӑл пулать. Ҫыпӑҫтарса хурар-ха ҫынна тӑванла? Ҫыпӑҫтарса? Ак ҫакӑн те айлараханмалла ҫав. Акӑн пек терек. Вот ҫакӑн пек пулать вӑл. Ҫакӑн пек пулать. Каламалла ӗнтӗ. Ку ҫӳлти тӗнче, ку ҫут тӗнче, а ку ҫакӑнса тӑраканни висит. Или урӑхла каласан ку пурнӑҫ ҫивӗҫҫи. Пӗтӗм япала пурнӑҫ ҫивӗҫҫи ҫине пулса тӑрать. Пурнӑҫ ҫивӗҫҫи. Ку тымар, ку ӗнтӗ ствол, ку пулать ҫӳлти. Ма кӑна кунта ҫӳлерех хунӑ, кунта курӑнмасть. Каларӗ Светлана Азамат, тӗрӗс каларӗ. Кунта тет шӑтӑк пур. Хӗрарӑма ӗлӗк ачасем патша майри вырӑнне, вырӑсла каласан царица, ҫавӑн пек ун патне хисеплесе ун патне тӑнӑ, хисеплесе тӑнӑ.